Kunama kandumba, tini mwana kandumba, na gorongondile kandumba. Hello? Hello? Wula ka a niŋ shɛm maa? Di bi tu ni a niŋdi laa. Man yili ti daa diini maa puuni a ni niŋ shɛm maa laa maa di bi viɛla. Laa ka a diini ni. Din kuri a ni pun kuri a maŋmaŋ yɛli ti mi ni ti yim yɛtɔɣa biɛri puuni. Wula ka a niŋ shɛm maa? A diini a diini kamani niŋ shɛm maa. Din ka a mi ka yɛri a diini. Ba a diini yɛtɔɣa ka ti gbubi maa ka a mi la a diini. Nyin zaɣ bi lɛɣu ŋɔ maa din ka a mi ka yɛri a diini. Man man mi a diini yɛtɔɣa gara. Mani? A ba n-nyɛ ma fa o. Ka a diini a diini din bi doli n ba nya man ku mi a diini yɛtɔɣa gara. N di yɛn niŋ yɛtɔɣa gara. Ti yɛn chaŋla m bali maa. To ti cham bali mam yiŋa. To ti cham. Ti chama. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi topam. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi topam. A ka gubu ka yɛli yɛlimaŋli. Din ku tahiya zaa bala bɛ o. Eh, man mi adiini Ka goro. ma mi adiini nyɛ. Man mi adiini goro n da pali bala. A dɔɣi maa zuɣu ma bi goli nyɛma. Man mi adiini nyɛ. Ma mi adiini nyɛ. Saɣayiri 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 saɣayiri. Ni bɔri shɛm yaa. A ba bala ka buzu ka bɔri ni a ni a mi adiini nyɛ. N goli nyɛ o. Ka daa dino maa ku tooi biɛri ni ka bi mi ti toondaannim maa yuya. M bɔri ni a bolila ti toondaannim maa niriba ashɛm yuya ka nya li. Ti mali Anabi James, Anabi Shintɔni, Anabi Firawuna. Sallallahu alaihi wasallam. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi topam.